Uude hoonesse on rajatud personali tööruumid, avard avandiruum, mis mahutab ligikaudu 80 inimest ning klienditeenindussaal. Siia võib inimene tulla, saab rääkida oma mure ära, siin on võimalik kadunukest ära saata, siin on võimalik nõustamist saada, siin on võimalik oma hauaplats lasta korda teha, tellida teenus. Et ühesõnaga kõik sellised surnuja teenused on siit kätte saadavad ühest kohast. Tähtis on, et lahkumine oleks väärikas, et nii saatjatel oleks hea, aga ka lahkunu, temale osutatakse austust. Lahkumine, surm on elu väga loomulik osa, paratamatu osa. Ja seetõttu on tore, et selline maja, ma loodan, et see peab vastu kaua aega, et ka 100 aasta pärast meenutatakse seda maja saamislugu. Hoonesse on loodud mugavad ligipääsu võimalused ka ratastooliga liikujaile. Teenindussaal ja tavandiruum asuvad hoone eri tasapindadel. Neid ühendab omavahel pandusega koridor. Suur rõhk langeb personaalsele lähenemisele. Kui täna saame inimese käest küsida, et aga millisel te tahate seda saali kujundada? Kas oli lahkunud mõni lemmiklill või on teil mingi lemmiklill, mis natukenegi leevendaks seda valu? Siin see ruum seda kõike õnnestab pakub ja mis oli ju väga hea ju see hetk, et me saavutasime läbi taimed, ehk läbi selle roheseina, selle neutraalsuse. Ehk siia majja saavad tulla kõik usutud. Siselinna kalmistuhoonet haldab Tallinna allasutus Kadrioru park. Projekti kogumaksumuseks kujunes ligi 1,73 miljonit eurot.